Ua koj ntaus kuv. Thaij nej tuaj ua no ces thaij rau no. Neb tus ntxhais ne. No yog cov neeg tuaj saib na, nyob ntawm kuv tus kwv tsev yom. Tag nrho sawv daws na. No yog kuv tus kwv tsev. Thaij niam tais pem twg thiab. No yog kuv tus noob xais na. Ho no yog niam tais tuaj sau khaub ncaws. Ho tus tom no yog yawm txiv na, ho tus hnav tsho liab no yog dab laug. Niam tais sau khaub ncaws rov qab.